brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Kulli, súrt að tapa þessi í kvöld? Já, súrt og ekki súrt. Ég meina við lendum alltaf í svona ósakjarni stöðu að vera einu færri eða erfriðri stöðu hérna þegar hvað, hálftími búinn. Og það er virkilega brattansæki eftir það. Hvað fannst þér um þetta rauða spjald? Já, ég held samkvæmt bókinu þetta sinn rétt en þetta er ofsalega dýrt fyrir kassan og þaðan í hendina og hann getur ekki gert í þessu, þetta er ekki ásettum en hann getur að verja neitt. Ég hefði vilja sjá að láta hann lafa áfram inna og hérna gefa hann viti en svona er þetta ekki þess að segja. Hvernig fannst þér þínu minn bregðast því að vera manni færi gegn liðið sem spilaði í tönn deild frá hann? Mjög vel. Heilt yfir, þetta er orðin mjög þreyttið í lokinni að þessi tvö mörg komu en framar því mjög vel og bara gáum, við vorum þéttir og hérna við sem er kannski ekki að skapa neitt rosalega mikið en sérstaklega framan af áður við fengum þetta rauða spjald þá fannst mér við halda boltanum vel og hérna vorum að skapa eitt og ágætið sénsa en og reynda líka vorum einu færið, þá heldum við boltanum og þóruðum að spila en hérna og heldum við bara mjög sátt við framistöðinu. Lómandi. Takk.